Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал иҳәоит русура шдырӷәӷәаз, еиҳаракгьы изакәанымкәа амаинингқәа ззықәгылоу аԥшаанырра аҿыхра аганахьала. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьа ахықәаҿы иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы ҳахдырра аус аҳмырур, зынӡа лашарада ҳаанхоит, иҳәоит Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭира аусбарҭа аиҳабы Саид Блабба. Иара иазгәеиҭеит, амаинингқәа аҩны изықәгылоу рхыԥхьаӡара шмаҷым, иҟоу азгәаҭақәа рыла, ҽнак амаининг зхы иазырхәо рзы 5 миллионк мааҭ аԥара аҳәынҭқарра иашәоит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирымоуп алшара еиҳа ақәыӷәӷәара ахьырацәоу аҭыԥқәа алкааны ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҩналаны агәаҭарақәа рымҩаԥгара, ирыԥшаауа амаинингқәа рымхны ргара, уи адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам уажәтәи аҭагылазаашьаҿы. Хыда иаҳбылуа афымца баша аӡәгьы ҳамҭас ишҳаимҭо ҳаилдыркааит. Убри ҳазныҟәароуп, избанзар, ҽазнеишьак аҳҭар, фымцада ҳанхоит зынӡаск. Уи нас баша иаҳҳәо жәаӡам, иаҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп, еилыркаарц сҭахуп зегьы. Амаининг аганахьала 40 мегаватт рҟынӡа ԥхьаӡаны иҳамоуп афымца ахархәара шарҭо аҟара. 40 мегаватт ԥарала иуԥхьаӡозар, 5 миллионк рҟынӡа мышкы ҳҳәынҭқарра аԥара ацәыӡуеит. 5 миллионк мышкы уи нас даара ихыԥхьаӡара дууп, избанзар зынӡа мышкы иалҵуа 10-15 миллион роуп, нас афымца Урыстәылантәи иҳауа ахәԥса иалҵуа, убри аҟынтәи 5 миллионк амаининг ахархәаҩцәа ирбылуеит. Баша, нас, ԥара ахәԥса усгьы иршәаӡом, иара ахархәара шыҟамло закәанла иаҳәоуп, иаԥҵоуп. Абри ҳаҿужьҭеи ҳаибаргәаҟуа, нас, даара иуадаҩу аҭагылазаашьа аҟны ҳааргеит, иҳалшо, иҳамам, иҳалоу амчқәа зегьы ааизганы ҳаҿагылартә убри залшарақәа еиҿаҳкаароуп, ҳаҿуп, еиҿаҳкаахьеит, иаарласны имҩаԥгахоит аусурақәа, сгәы иаанагоит, алҵшәала даара ибзиахоит ҳәа. Ари, нас, ирымхны џьара ишьҭаҵо акәымкәа, ҽакала азнеишьа аҟынӡа инаҳгартә убыс ҳгәы иҭоуп. Агәаҭарақәа ҳрылагеит иахеижьҭеи, амаининг аҭыԥқәа аилкаара азыҳәаны ҳхы иаҳархәоит еиуеиԥшым амыругақәа, иҿыцу амыругақәа ҳхы иархәаны, нас рҭыԥ ахьыҟоу, нас аилкаара ҳаҿуп. Нас аилых ҟамҵаӡакәа, ара нас акоума, ҩбоума, хԥоума, 10-ума, 15 хыԥхьаӡара акагьы иаанагаӡом, зынӡа иҟамзароуп, нас иаҳбаз, иаҳыԥшааз, нас аус иқәаҳҵоит, аилых амаӡамкәа азнеира ыҟоуп, избанзар убри аҭагылазаашьа аҟынӡа ҳааихьеит. Уаанӡа маҷк аилых арҭозаргьы ус азызуаз, уажәшьҭа нас уи залшара ҳамаӡам. Алашара ахәԥса ашәара азҵаара акәзар, Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшым. Актәи аҭыԥ аҿы иҟоуп Гагра араион, нас Гәдоуҭеи Галеи, егьырҭ араионқәа хьысҳауп. Аҵыхәтәантәи амзақәа иаҳдырбеит алашара аԥара ахшәаара еиҳагьы ишхьысҳахаз. Иахьа ауал зқәу ауааԥсыра аԥара анырымшәа, ргәы рҽанӡамкәа алашара ҳарцәоит, иҳәеит Саид Блабба. Акоммерциатә усбарҭақәа рԥара еизгара 100%-к ыҟоуп. Нас иршәоит, нас ахә ирықәаҳҵо, уи аганахьала апроблема ҳамаӡам. Аха ауааԥсыра рҟны аизгара даара иуадаҩхеит, еиҳагьы иагхеит ари иаҳхысыз амза аан. Нас иазырҳауа ҳшааиуаз, нас ҳазҭыҵыз амза аҟны, нас иагҳархеит. Гәдоуҭа араион, нас ауааԥсыра рҟны даара имаҷуп аизгара, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион, нас егьырҭ араионқәа зегьы-зегьы имаҷуп, аха аԥхьагылараны ҟарҵоит, Гагратәи араион еиҳа еизнагоит, Аҟәа, нас, анаҩсан иашьҭагылоуп, убыс егьырҭ араионқәа анаҩсан Гәылрыԥшь цоит, анаҩсан Гал цоит, нас Гәылрыԥшь, убыс, нас апроцентқәа Аԥхьаӡарақәа маҷуп. Ҳаԥарашәара аҟны нас ҳаилибакаан ҳазнеироуп ари азҵаара, избанзар даара иуадаҩуп иахьатәи ҳҭагылазаашьа, ахәԥса иаҳшәо ҳаракуп, нас иҳамшәар афымца зынӡа иҳауӡом, убри еилкааны иҳалшо ала ҳаицхыраан ҳааидгылап. Иҳәатәуп, Амшын Еиқәа афымцамч анаплакаҿы ишаԥҵоу агәрагаратә ҭел. Аекран аҿы ижәбо аномер ахь адырра ҟашәҵарц шәылшоит, амаининг ықәгылоуп ҳәа агәҩара ахьшәымоу аҭыԥқәа ыҟазар. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.